Init na init. Aching. Aching. Tara na. Nasaan tayo? Tara. Oh, yun. Ibinibitin na talaga yung katawan eh. Madaling nasama eh. Yan. Tara. Kurang mo yung nasama yun sa kamay. Inayang nakapitan. Tara. Tara na. Nakaba pa eh. Kasama din pagtas nguso yan. Nanguso yan. 5-5 eh. 90. Tana. Dali.